Athugasemd vegna kennslumyndbands. Hér á eftir fylgir kennslumyndband frá 2016 fyrir umsóknareyðublaði í flokknum nám og þjálfun. Athugið að oftast verða smávægilega breytingar á umsóknareyðublaðinu milli ára en í öllum meginatriðum gilda þessar leiðbeiningar. Einnig hægt að skoða nýjustu umsóknareyðublöð með skriflegum leiðbeiningum á íslensku fyrir hvert skólastig á heimasíðunni erasmusplus.is. Ef einhverjar spurningar vakna, hvetjum við ykkur til að hafa samband við verkefnisstjóra ykkar skólastigs. Landsskrifstofan vekur athygli á eftirfarandi breytingu í umsóknareyðublaði ársins. Nei, afsakið, ég er ekki búin að íta. Ég ætla að klára eina upptöku, er það ekki í lagi? Já, nei. Landsskrifstofan vekur athygli á eftirfarandi breytingu í umsóknareyðublaði ársins 2018. Er að ræða breytingu á J-lið sem er fjárhagsáætlun. Þar er komin nýr liður J6 Exceptional Costs sem er sértækur ferðakostnaður í tilvikum þar sem ferðakostnaður er mjög hár og úthlutaður ferðastyrkur eða lump sum nægir ekki fyrir 70% raunkostnaðar. Þá þörf á lýsingu þá þarf að gera lýsingu á þörf fyrir viðbótarstyrk sem byggð á raunkostnaði. Umsóknarfrestur árið 2018 rennur út 1. febrúar klukkan 11 að morgni að íslenskum tíma. Landsskrifstofan hvetur umsækjendur til að skila umsóknum tímanlega því ýmislegt getur farið úrskeiðis þegar allir að skila á sama tíma. Gangi ykkur vel. Nýtt nám og þjálfun fyrir skóla og fullorðinsfræðslu aðila. Það er mjög mikilvægt að vista eyðublaðið á tölvunni áður en þið byrjaði að vinna í því. Og gott að skjali nafni sem þið munið. Og við ráðleggjum ykkur að senda ekki umsókn á milli manna því þá geta gögn glatast og einnig er æskilegt að skrifa lengri texta í Word og setja hann svo inn í umsókn svo þið eigið hann ef að tæknin er eitthvað að stríða ykkur. Og munið líka að vista umsóknina reglulega þegar þið eruð að vinna í henni. En hérna neðst á hverri síðu er þessi valtakki að validera eða staðfesta og þið klikkið á hann þegar þið eru búið með hverja síðu. Ef eitthvað er ekki rétt útfyllt þá hoppið þið aftur í þann reit sem að vantar svar við. Þannig að eftir hverja síðu skuluð þið validera. Þið þurfið að fylla í þá reiti sem eru auðkenndir með rauðu römmunum og hér fremst þá byrjið á því að setja inn tungumálumsóknar og við vekjum sérstaka athygli á því að þessar umsóknir má fylla út á íslensku og það er sett inn heiti verkefnis. Síðan þetta er fast hér að verkefni hefjast eftir 1. júní 2016 og þið getið valið lengd verkefnis frá því að vera 1 ár eða 12 mánuðir og síðan getið þið valið alveg upp í 24 mánuði. Og við veljum hér til dæmis bara 18 og þá er það svo að verkefni myndi enda 30. nóvember 2017. Þetta nafn á umsóknaraðila dettur inn sjálfkrafa þegar PIK-númer er sett inn. Ég sýni ykkur það hér rétt á eftir og síðan þarf að velja landsskrifstofuna og það er bara ein á Íslandi og auðvelt að finna hana. Sérliður umsóknar er ykkar stofnun og samstarfsaðila og þá ætla ég að sýna ykkur hvernig PIK-númeri virkar. Að ég set hér inn PIK-númer minnar stofnunar og vel svo check PIK og þá sjáum við hvað gerist. Allar upplýsingar stofnunina koma sjálfkrafa inn og þetta PIK-númerið er hjálpartæki eða flýti verkfæri sem gerir ykkur kleift að setja inn alla samstarfsaðila með þessum hætti sem auðvitað mjög fljótlegt. Og hér ef að væri einhvers konar skammstöfun sem í þessu tilviki rannís hjá okkur og fylla aðeins ef þið viljið setja nánar upplýsingar, það ekki nauðsynlegt, það ekki rauðir rammar. Þá hér verið að spyrja gerð stofnunar eða hvers eðlis stofnunin ykkar og þið myndu fara hér í fellilistan og finna til að mynda grunnskóla
og þarna líka hægt að velja fullorðinsfræðslu og fleira. Og hér spurt heildarfjölda starfsmanna. Það til þess að hægt sé að meta í umsókn hversu margir munu njóta námsferða, hversu stórt hlutfall af starfsfólki og hér einnig spurt heildarfjölda nemenda við stofnunina. Í næsti liður sem heitir Consortium og það þýðir samstarfsnet og þetta möguleiki fyrir til að mynda sveitafélög eða skólaskrifstofur sem geta þá sótt fyrir alla skóla á sínu svæði eða ein landsamtök getur hugsanlega sótt fyrir margar símenntunarmiðstöðvar og svo framvegis og þá hér bara spurt verið að sækja fyrir samstarfsnet og það bara fellilisti annarkvort já eða nei. Við segjum nei hér af því að við erum að fara yfir venjulega umsókn eða svo má segja. Síðan spurt reynslu stofnunarinnar og byrja á því að þið að lýsa ykkar stofnun stuttlega og þá helst hvað skiptir máli fyrir viðkomandi umsókn. Til dæmis fjölbreytileg samsetning nemenda, stærð skólans, staðsetning og svo framvegis ef það varðar umsóknina. Og hér spurt hvað hefur skólinn ykkar gert til að vinna með þema umsóknarinnar. Sumir skólar eru kannski, segjum heilsu, leikskóli geti verið og lýsa þá hvað hefur verið gert eða umhverfismál eða annað slíkt fer eftir því hvaða stefnu hver stofnun hefur og það getur jafnvel verið að ræða fleiri en eitt þemu. Síðan hér þið beðin að lýsa bakgrunni og þörfum þáttakenda í verkefninu, hvaða færni og sérkunnáttu munu þeir koma með sem að gerir verkefnið betra og síðan að leggja áherslu á verkefnisstjóra verkefnis og svona fagstjóra sem bera faglega ábyrgð ef því að skipta og láti vita ef ykkar stofnun hefur skilgreinda alþjóðastarfsemi og jafnvel alþjóðafulltrúa. Hér beðið löggiltan fulltrúa stofnunarinnar og þá átt við þann sem hefur umboð til að skuldbinda stofnunina fjárhagslega, sá sem með prókúru. Hér, það þarf ekki að setja neitt titil hér, þetta átt við svona herra og frú eða eitthvað, hér spurt kyn á fellilista, hægt að velja kona, karl eða óskilgreint og síðan fyllið út í þetta, eins og beðið síðan beðið tengilið og það oftast nær verkefnisstjórinn sjálfur og mikilvægt að fylla þetta út, þetta sá aðili sem við höfum helst samstarf við. Og það geta verið tveir sem ætla að vera tengiliði verkefnis eða jafnvel fleiri, yfirleitt nú ekki, oftast nær einn, gætu verið tveir að bæta það hér þá hægt að bæta við öðrum tengilið. Hér á að setja inn samstarfsaðila þegar það á við og þá sláið þið inn pikknúmer samstarfsaðilans og upplýsingar hann, þetta hér inn sjálfkrafa eins og ég sýndi ykkur áðan. Og síðan svariði hvers eðlis sú stofnun og veljið úr fellilistanum eins og áðan, heildarfjöldi starfsfólks og nemenda og síðan spurt reynslu. Hér beðið stuttar lýsingu á samstarfsaðila og byrjaði á að lýsa honum stuttlega, hvaða reynslega þekkingu býr viðkomandi samstarfsaðili yfir sem skiptir máli fyrir umsókn og síðan að lýsa stuttlega því lykil starfsfólki sem kemur að framkvæmd verkefnis og hvaða þekkingu eða reynslu það býr yfir. Síðan hér eins og áðan, það löggiltur fulltrúi, sá sem skuldbindur viðkomandi stofnun, hann hér skráður, hann eða hún, og síðan tengiliður eins og áðan, tengiliður skráður hérna. Og hér hægt að bæta við fleiri partnerum og það jafnvel hægt að eyða partner eða samstarfsaðila ef einhver mistök hafi verið gerð. Þannig að þessir valhnappar gera það kleift. D-liður mjög mikilvægur, European Development Plan. Þarna átt við stefnu skólastofnunar varðandi Evrópusamstarf. Og þá spurt lykilspurninga, hvað það sem stofnunin ykkar vill sækja sér með Evrópusamstarfi? Hverjar þarfir skólans með tilliti til gæðaþróunar og alþjóðavæðingar og það ætlast til þess að þær stofnanir sem sækjum styrk hafi samið
þessi stefnu miðið að setja þau á blað og í raun og veru það sá óskalisti sem þið hafið. Ef að þið væru til að mynda skóli með umhverfismál á ykkar stefnuskrá þá myndu þið lýsa því og hvað það væri sem þið þyrftu að sækja til Evrópu eða jafnvel heilsuleikskóli og annað slíkt að lista upp í ykkar stefnumiði fyrir ykkar stofnun hvað það sem þið viljið sækja og síðan nýtið þið það þegar þið eru að skrifa umsókn og vísið til þessara stefnu að umsóknin ætlað að færa ykkur nær þeim markmiðum sem þar lýst. Og hvað þurfið að efla? Til dæmis stjórnunarhæfni, færni starfsmanna eða kennara ætlið að þróa nýjar kennsluaðferðir sem við þurfum þá að sækja jafnvel til útlanda, efla tungumálafærni, skrifa námskrár, skipuleggja nám á nýjan máta og bara hvernig það nýtist á ykkar stofnun betur að sinna þessu í Evrópusamstarfi heldur en á Íslandi. Og hvernig mun skólinn samþætta þá færni og reynslu sem starfsmenn öðlast í verkefninu við stefnumótun skólans í framtíðinni og hvernig ætlar skólinn eða stofnunin að framkvæma verkefnið, til dæmis hvaða þætti ætlið að nýta ykkur, ætlið að gera þetta með gestakennslu, teaching assignment, með námskeiði, structured course eða starfsþjálfun, job shadowing og hvernig munu þessar aðferðir leiða til þess að ykkar markmið náist. Hér liður sem á einungis við leik, grunn og framhaldsskóla að það hér að tilgreina hvort að skólinn ætla að nýta ítvinning sem rafrænt skólastarf við framkvæmd verkefnisins. Í E-lið á að lýsa verkefninu, hvers vegna viljið þið framkvæma þetta verkefni, hvað á að gera, hver eru markmiðin og hér gott að gefa gott yfirlit yfir verkefni þannig að sá sem les skilji strax út á hvað það gengur og vísa líka til European Development Plan sem stefnumótun ykkar stofnunar. Og hvernig völdu þið samstarfsaðila, hvaða reynslu eða færni búa þeir yfir sem gagnast verkefninu og lýsa líka hvernig verkefni kemur samstarfsaðilum ykkar til góða. Og svo það hvað eru mikilvægustu eða helstu viðfangsefnin sem að þið eruð sem verkefni snýr að og þar fellilisti og ég hef hér valið bara grunnfærni sem innifelur líka stærðfræði og lestur. En það óskaplega margt sem að hægt að velja þarna. Í F-lið umsóknar verið að horfa til lýsinga á þáttakendum. Hver, til dæmis hvaða kennari eða starfsfólk eru best til þess fallin að nýta þjálfunina eða námið erlendis og ef margir koma til greina hvernig ætlar skólinn þá að velja úr, hafa til dæmis umsóknarferli, lýsa þeim verkferlum og þá rétt að minna á að á umsóknarstígi þarf ekki að liggja fyrir hvaða persónur að fara, heldur miklu frekar hvaða svona gerð af starfsfólki, til að mynda sérkennari ætlar að fara á námskeið sem snýr að börnum með sérþarfir og tungumálakennari þarf að sækja sér þekkingu í að kenna innflytjenda börnum og svo framvegis eftir því bara hvers eðlis umsókn hverju sinni. Síðan útkoman eða árangur af náminu, hvaða færni, þekkingu, hæfileika, viðhorf eða hegðun munu þáttakendur í verkefninu öðlast eða efla og mjög mikilvægt að skýra hvernig staðið verður að því að meta nám og þjálfun einstakra þáttakenda. Síðan Erasmus verkefnið, Erasmus Plus, það hefur, svona má segja, skaffað ákveðin verkfæri til þess að meta nám eða þjálfun erlendis. Þar Europass starfsmennavegabréfið helst notað og hér spurt ætlið að nýta eitthvað af þessum verkfærum og þið myndið hugsanlega segja já að þið ætlið að nota til dæmis Europass starfsmennavegabréfið til að skjalfesta nám eða þjálfun. Það algengast og oftast nær gert og síðan hvernig nýtið skjölin og þá lýsið því til dæmis að þið gefið út Europass starfsmennavegabréf og í þeim felst staðfesting á því hvað á að gera erlendis og móttökustofnun staðfesti með undirskrift að það hafi verið gert. Í G-lið umsóknar spurt undirbúning námsferða og þá spurt hvernig verður praktískum atriðum við framkvæmd verkefnisins háttað, til dæmis skipulag ferða, gisting, tryggingar, öryggi og vernd þáttakenda, vegabréfsáritanir, stuðningur meðan þáttakendur eru í námi og undirbúningsfundir með samstarfsaðilum og fleira.
Og ef að ræða svona konsortía eða samstarfsnet, þá þarf að skýra hér vel skiptingu og skipulag verkefna og þetta á bæði við skóla og fullorðinsfræðslu. Síðan verkefnisstjórn, hvernig verður stjórnun verkefnis háttað, til dæmis samningur milli skóla og kennara ef að slík umsókn og jafnvel eru samningar milli samstarfsaðila ef það á við. Og síðan undirbúningu fyrir þáttakendur, það mjög mismunandi eftir því hvort verið að fara til dæmis til framandi landa eða ekki. Það gæti þurft að bjóða upp á tungumálanám, einhvers konar forvarnir og jafnvel menningar undirbúning. Í H-lið lýst helstu viðfangsefnum námsferða og þá bara sagt í stórum dráttum frá þeim ferðum og lýst hlutverki hvers samstarfsaðili í hverri ferð og af hverju þeir voru valdir, hvað hafa þeir fram að færa eða eru framarlega í, og stundum þarna ákveðin endurtekning, þeir voru búin að lýsa aðeins hvers vegna þeir völdu samstarfsaðila. Og hér við á hvernig ætli það eiga í samstarf og samskiptum við þá sem koma að verkefninu. Þið getur lýst í stundum stofna fólk einhvern hóp á netinu eða jafnvel Facebook eða lætur tölvupóst duga. Hvernig verður svona eftirfylgni með þeim sem fara á meðan á ferðinni stendur? Einhver aðstoð við þeirra þáttöku, til dæmis erlendis, og hvernig svona þeim verður hugsanlega hvort þeir fái handleiðslu þar. Og síðan ef að ræða að fatlaðir fái fylgdarmenn, þá þarf hér að útskýra hvers vegna var þörf fyrir þá. Og hér tafla sem útlistar nákvæmlega hvernig námsferðum verður háttað. Það activity númer 1A1 og þá veljiði, og ég hef valið hér starfsþjálfun, job shadowing, en það alltaf þrennt að velja. Job shadowing, sem starfsþjálfun, námskeið, structured courses eða þjálfun, og gestakennsla erlendis, teaching assignments abroad. Það þetta þrennt að velja. Við erum hér búin að velja job shadowing, það verður farið frá Íslandi til Danmerkur og hér fjarlægðin. Þið finnið hjálpartæki til að finna út fjarlægðina undir gagnlegt á heimasíðunni. Og þar finnið þið út fjarlægðina milli Íslands og Danmerkur og setið hér inn. Hér hvað á að vera lengi í job shadowing, þetta stutt, það bara 5 dagar að frátöldum ferðadögum. Af því hér bara farið til Danmerkur, þá bara gert ráð fyrir einum ferðadegi, af því það hægt að fara heim á hálfum degi eða út á hálfum degi mögulega. Það minnst 1 ferðadagur. Þá þeir 2 hálfir. Hér fjöldi þáttakenda 3 og enginn með sérþarfir eða fatlaður, og af þessum 3 einn sem ekki kennari. Þetta bara svona dæmi til að sýna ykkur. Hér kemur annað activity og það þá A2, activity númer 2, og þar búið að velja að það sé að ræða námskeið eða þjálfun. Og þá farið frá Íslandi til Bretlands, þetta bara dæmi, og fjarlægðin á sama bili, og hér 5 daga námskeið og þar veru 2 ferðadagar í þessu tilviki, samtals þá 7 dagar, fjöldi þáttakenda 1 og enginn með sérþarfir í þessu tilviki, og síðan hægt að bæta hér við og velja fleiri ferðir. Og eftir því sem stofnunin stærri þá verða ferðirna fleiri, og að gera mun eftir því að þetta getur náð til allra starfsmanna stofnunar. Jafnvel starfsmaður í mötuneyti geti hugsanlega farið í svona námsferð til að kynna sér heilsufæði eða heilsumatseðla og matreiðslu, góða nýtingu matar og annað slíkt. Það eru miklu möguleikar fyrir alla. Og hér bara summerast þetta, eða hér bara samtala fyrir það sem þið hafið sett inn, og þið verðið athuga það að í þessari töflu eru forsendur fyrir fjárhagsútreikningum. Þannig að ef að ykkur sýnist fjárhagsútreikningar eitthvað rangir aftar í umsókninni, þá yfirleitt að það þarf að leiðrétta það hér, að þið hefur gert einhverja ásláttavillu eða eitthvað vantar hér. Þetta eru forsendurnar fyrir útreikningunum. Y-liður umsóknarinnar á að lýsa því sem gerist eftir að búið að fara í námsferðir eða þjálfun. Og
hér einmitt spurt sko, eru áhrif mikil eða lítil og á hverja helst? Hver verða áhrif verkefnisins á þátttakendur, á skólan eða stofnunina eða alla markhópa sem að nefndir eru í umsókn? Hugsanlega á stofnunina, kennarasamfélagið, nemendur og mikilvægt að tengja það sem sagt var áður og vera samkvæmur því sem að sagt annar staðar í umsókn. Og hér dreifing niðurstaðna. Hvað ætlið að gera til að miðla niðurstöðum verkefnisins til annar aðila en þeirra sem taka þátt? Á að birta grein í fagtímariti eða á að halda starfsmannafund þar sem að helstu niðurstöður eru kynntar, jafnvel námskeið? Og hverjir eru markhópar ykkar miðlunar í því? Og svo að lokum, hvað ætlið að gera til að meta hvort og hversu vel verkefni hefur náð markmiðum sínum og niðurstöðum? Það mjög mikilvægt að þetta sé mælanlegt. Þarna mætti til dæmis lýsa því að allir sem fari í ferðir þeir skili einhvers konar stuttri skýrslu eða séu spurðir hvort þeir telji árangurinn hafa verið nýtilegan eða þetta hafa verið gagnlegt. Og jóðliður fjárhagsliðurinn og hér birtast í töflu upplýsingarnar sem þið settuð inn áðan þegar þið voruð að lista upp námsferðir eða activities, activity 1 og 2. Þetta birtist hér og þá jafnframt það sem svo upphæð sem úthlutuð fyrir hvern lið. Hér sjáum við að ferðastyrkur 360 evrur á hvern þáttakanda og þeir eru 3 og þá reiknast þetta sjálfkrafa og sama hér með námskeið, þar var 1, heildarupphæðin kemur hér og svo uppihald, individual support og þar fer það eftir dvalarlengd og mismunandi há upphæð eftir því í hvaða landi dvalið. Það mjög mismunandi dýrt að dvelja í löndum og það eru sérstakar töflureiknar sem sýna það, en hér kemur þetta sjálfkrafa inn í budgetliðin. Síðan organizational support sem kallaður umsýslustyrkur og þar þessi upphæð því að upphæð samtalan. Fyrir umsýslugjaldið umsýslustyrkurinn 350 evrur á þáttakanda og við vorum með 4 í þessu reiknistæmi okkar hérna. Síðan hér liður sem heitir course fees eða námskeiðsgjöld og þó að þið þurfið ekki að vita nákvæmlega hvað þið að fara að gera þá mjög æskilegt ef þið ætlið á námskeið að þið sækið námskeiðsgjöld. Það hægt að sækja frá 1 degi og í alltaf 10 daga, 70 evrur á dag. En ef þið sækið ekki þetta þá ekki hægt að óska eftir þeim styrk eftir á. Þannig að bendum ykkur bara sérstaklega á að athuga það og síðan vegna þeirra sem eru með sérþarfir að setja bara inn í hvaða lið það og hvað óskað eftir, hvers vegna óskað eftir styrk vegna sérþarfa. Þá förum við nú að ljúka þessu eiginlega því hér í K-lið samantekt á verkefninu og þá takið þið saman það helsta sem þið hafið þegar sagt, setið inn greinagóða lýsing á verkefninu, hugsanlega ef það 2 ára þá fyrir allan tíman, hvað það, hverjir taka þátt, helstu markmið og hver var þörfin og hvert á að fara og hvenær. Það mjög mikilvægt að gefa góða yfirsýn yfir verkefni í þessum kafla því að sérfræðingar lesa þetta yfirleitt fyrst til þess að fá svona góða tilfinningu fyrir því hvað verkefnið En þó hafið einungis 200 orð hér. Og hér fyrir neðan þá þýðið þið þennan kafla á ensku. Og hér í þessum lið þá birtist listi yfir samstarfsaðila. Ég var einungis búin að slá inn umsækjanda, eða svona dæmi umsækjanda sem var Rannís. Þannig að ef að þið hafið slegið inn samstarfsaðila þá birtast þeir allir hér. Og hér birtist samantekt á fjárhagsliðnum og þetta sjálfkrafa samantekt af þeim upplýsingum sem þið settuð inn hvert activity. Þetta afskaplega einfalt hér af því að ég með fáar ferðir, námsferðir eða þjálfun í þessu sýnishorni. Þetta getur orðið töluvert stærri tafla og ef að það eitthvað sem ykkur sýnist vera rangt,
þá orsakan að leita í yfirliti ykkar sjálfra þau activity sem þið ætlið að framkvæma. Og hér heildarstyrkur uppreiknaður. Þá þið búin að fylla út umsókn og liðurinn gátlisti. Það eru minnisatriði fyrir ykkur og þið hakið við og sjáið hvort að þið hafið ekki gert allt sem gera þarf. Nú, M-liður bara svona data protection eða af því að umsóknir eru rafrænar og aðeins bara lagaleg skilyrði sem að sett eru varðandi þessa rafrænu eða afgreiðslu þessara rafrænu umsókna hjá Evrópusambandinu. N-liður Declaration of Honor eða eins konar heiðursyfirlýsing þar sem staðfest að með undirskrift að allt sé satt og rétt sem kemur fram í umsókn og þið lesið það vandlega og síðan á þessi fulltrúi stofnunar sem að hefur heimild til að skuldbinda hana, hann undirritar hér með dagsetningu og skrift og jafnvel stimpli stofnunar. Síðan prentiði hana út, skannið og látið hana fylgja sem viðhengi með rafrænu umsókninni. O-liður ætlaður fyrir fylgiskjöl eða viðhengi og hér getið þið látið fylgja einhver fylgiskjöl sem þið teljið þörf á en þó ekki nein sérstaklega stór og rétt að nefna það að ef þið eruð að skrifa fyrir samstarfsnet eða konsortia, til dæmis sveitarstjórn fyrir hönd nokkurra skóla, þá þarf hér að fylgja umboð frá viðkomandi skólastofnunum, svokallað mandate, en annars ekki þörf á slíku. Þá bara komið að því að senda inn umsóknina og þá þurfum að passa að vera búin að validera allt og ég minni á að ef að þið hafið ekki fyllt eitthvað út þá hrekkur umsóknin á þann lið og þið þurfið að bæta úr því. Og hér leiðbeiningar á ensku það hvað þarf að gera til að senda umsóknina. Síðan veljið þegar þið sannfærð að hún sé í lagi og allt sé útfyllt, þá veljið hérna að senda rafrænt, submit online og þið munu fá þá staðfestingu þegar þið eru búin að senda, staðfestingu á að hún hafi verið send. Ef einhverjar spurningar vakna, getið þið haft samband við verkefnisstjóra ykkar, Andrés Pétursson vegna skólahluta og Margréti Sverrisdóttur vegna fullorðinsfræðslu. Gangi ykkur vel!